Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANA torfóttu aijja cúkkurbar, 2017 januarir 20 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. OIC r mitinottu fáisala goijjé OIC ttu eggúa delegation Arkanot dhefaráiballa. Kuwaitor deputy foreign minister e awas tuillé Rohingya koumolla. Burmese Rohingya community UK r torfóttu modot foóñsaiye Bangladecót foóñiccé dé Rohingya ókkololla. OIC r hélaf horotal goijjé Rengunor mazé. Smart card or babote zoruri elan. Hóboror detail. OIC r torfóttu eggúa delegation Arkanor mazé dheferái hálot ókkol saibálla buliyaré gelde hailla OIC ye Malaysia Kuala Lumpurot goijjé dé mitinor mazé fáisala goijjé. Hé delegation híba Bormar mazé gólibálla Bormar hókumot loiyaré OIC ye hotá hoibó buliyó hoiyé. OIC r delegation híbaye Arkanor mazé zaiyaré Rohingya koumor uore military dá border guard fulice zulum goijjé né nógoré innínó zani faribó. Yá baade hé delegation híbar zoriya Bormar hókumotolla yó muúmikká ekkán bála notija óibo buliyaré hoiyé. OIC r mazé asé dé dec beggíline Rohingya koumolla beggíline sinta báfana ar ferecani zahér goijjé. Malaysia Kuala Lumpuror mazé gorédde OIC r mitinor mazé Kuwaitor deputy foreign minister Mister Khaled e hoiyé dé Rohingyar mamala zennán niki óiye hénnan ehón duniya agaguralor mamala óigiyoi buliyaré hoiyé. Ar Rohingyar mamala hénnanoré OIC ttu zimma asé dé endilla fottí dec sára duniyattúno zimma loiyaré Rohingyar mamalaré hól gorí dongán zoruri buliyaré hoiyé. Ar Rohingya koumoré military dá border guard fulice gór-duar furat de félar, manúic ókkol mari félar, ar maiyafuain ókkoloré atticar gorédde innínor babote beca beci ferecani óiye buliyó hoiyé. Bangladecor deputy foreign minister yó Bangladecor mazé foóñiccé dé ar sára lodde Rohingya ókkoloré Bormar hókumot loiyaré hotá hoiyaré arekbar wafes Bormar mazé duñra dito mone hoór buliyaré OIC r mitinor mazé hoiyé. Bormar mazé 9 tarík Oktobor baade Rohingya koumoré military dá border guard fulice nosol hótom ar zulum gorédde híninoré bordac gorí nofariyaré Bangladecót aiyaré sára lodde mozlum Rohingya koumoré e háftar mazé Burmese Rohingya community UK r torfóttu modot ókkol foóñsaiye. Burmese Rohingya community ttu eggúa party ye Bangladec Cox's Bazaror elakar mazé asé dé mozlum Rohingya koumor 200 family ré kessú thiañ foicá loi modot goijjé dé ennán hóbor faa giyé. Bormar babote Malaysia Kuala Lumpuror mazé OIC ye miting gorédde íbar hélaf adda OIC r torfóttu Bormar hókumotoré pressure dedde íbar hélaf gelde hailla Rengunor mazé eggúa maiyafuaye horotal goijjé. Horotal goijjé dé maiyafua híbar nam óilde Mya Su Moe. Mya Su Moe ye Rengun tékeddúr muúntu lóti cúru goríyaré Rengunot asé dé Malaysiar embassy r muúntu fondoctó háñthi zaiyaré íbaye dhoilla bodhoilla gorí awas tuillé. Ar íba awas tuillé dé éçe bútore Bormar hókumotoré OIC r 57tán dece miliyaré pressure dedde ennán honó hálotor mazé kobul gorí nofaribó. Ar Bormar zibá niki kanun asé, kanunor uore át dedde óite gile bordac gorí nofaribó buli hoiyaré awas tuillé. Ehón Arkanor mazé smart card dibálla buli hoiyaré form ókkol borabar zinnínor mazé húciyar gora foribó dé kessú sis ókkol asé. Híin mozin smart card olla form bora zane noza zinnínor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzaibó. Smart card cókolor decóitta sinno card niyalai dibo hoi ziín karwai gorér foila cúrut decót ocánti soledde woktót hon manúic horé hísab nai diyére karwai íba gorédde yían mouka loi faida tuli bicittí bicí maincóre decór hókottí mahárum gorí félaibar irada asé de yían daházar. Dusára nomborot decóitta sinno smart card or cókolot niyalai dibo hoódde Yián gom hotá, lekin smart kardor fom fura gorá foribó de ere diyán andacá hissá lot fa za. Ekkán óiye de koum dórmor zagar mazé nize ehón górot estemal goré de somaji zubanor nam leká foribó de ere hol di raikké, zere Bangali zuban hoi leká zar. Dusára ziyán óñlot thíp diya foribó hoór ere zubanor zagat Rohingya zuban leké de fomot óñlot thípore Photoshop estemal gorí Bangali zuban hoi leki bodoli dit fare. E dunó surotot Arkanor Rohingya ókkolore Bangali zuban hoó de manúic hoi uzu uzu Bangali koum nohoi gúrai ene Bangali banai dedde yián saf saf gorí dahá zar. Etolla Bormat edde bidecót asé de Rohingya kanuni siyasot parti ókkolor mocuwara lon bicí zorurot. Ar hodún maincé Rohingya zuban hoi zahér goitté nizoré nize andacá goré de yó asé. 2013r mazé Mongdot dóine óñlot thíp loi kompiutar torikare estemal gorí karwai uggúa goijjíl. Ei woktot Rengunot asé de Rohingya kanuni siyasot parti ókkole hókumotore zor donor zoriya Bangali banaibar karwai ibá kamiyab no. Ehóno bout dhilla torika loi Bangali banaibar irada loi napak karwai ókkol gorát asé. Ehón ziín gorér, íinor babote hókumotor hóbori habosottí yó elan goijjé de nái. Etolla ziín gorér íinot honó biccác zai fare de saf saf gorí nozor aiyé de dahá yó nozar. Górot hoó de koumi zubanot Bangali hoi leká zaile honó surotot kobul goríbar nái. Butidongot hodún ziín dhoóñr dhoóñr koumor goddar ókkol asé, íine kúci kúci kobul goillé yó ítarar hísab kitab ainda koume goríbou. Lekin ziín osol Rohingya koumi jozba asé, íine honódin kobul nogoríbou. Ar Rohingya zuban hoi leká dite andacá lagilé ítarare yián zanai diya zadde ki Rohingya zuban hoó de ibá Bormar hókumote nize kanuni kobul gorí hókumotor rediyo stecónottí program raikkíl de yián fura Rohingya bekkúne zane. Ar Rohingya zuban hoi Bormar Arkanot nosoli koum uggúaye estemal gorédde yián 1952ot UNor UNESCO edde SIL International dháiye tehkik gorí elan goijjé de asé. SIL International hoó de ibá UNor tijaroti edde somaji kounsel, ICOSCO edde UNor talimi sains edde rit rosomot dhái UNESCOr hás mocuwara doiya dhái ziíne 1934ottí cúru gorí dec bidecór monuicco edde zubanor tojurubakar ókkolor modot loi tehkik gorí duniyair koumi zuban ókkolore ISO 639-1-23 loi rejistar goijjé. Bormar mazé Rohingya camil forók forók koumi zuban 113wá lot fa giyé, inti 111wá estemal gorér, baki duwá zuban estemal goréya koum nái de endilla mute cót hañsahañsi baki asé de endilla koum ó aijjó mojud asé. Rohingya zubanoré ISO 639-3 RHG code nombor di UNESCO edde SIL International e kanuni rejistar gorí felaiyé. Etolla honó dhor, honó cók, honó andacá sára Rohingya zuban hoi zahér gorí fomot leká di faribóu. UNor edde fura duniyait Rohingya nosoli koum hoi rejistar goijjá asé de etolla fura duniyaiye hókkor uzu sát dedde. Endilla Rohingya zuban ó rejistar goijjá asé de etolla bekkúne sát di zaibou de yiánot honó andacá nái. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.